mu yandi majambo Yesu yarabona ngo aba bantu naho ndiko ndababwira ubutumwa hari igikorwa kidashobora kuba parfait, hari igikorwa kidashobora kuba igitunganye hataje mpwemu yera, kandi uwo mpwemu yera kugira ngo ashobore kuza birasaba yuko jewe ngenda. Nico gituma muri Actes des Apôtres arabinginga arababwira ati umviriza, nimwoshobora kugenda mu mahanga ngo munshingire intahe, nimushobora kuba batemwa muri persecution no mu bigeragezo by'isi n'umuriro w'isi, nimushobora guhagararana nanje kiretse muhawe ububasha bwa mpwemu yera buzobashoboza kuba abo kunshingira intahe. Ntushobora gushingira intahe Kristo convenablement mu buzima bwawe, mu kazi kawe, mu muryango wawe. Ntushobora gushingira intahe Kristo uko bikwiriye utabishobojwe na mpwemu yera. Yesu yarazi yuko abigishwa biwe bashobora kugenda kuvuga ubutumwa emotionnellement kuko bari bamubonye, batoma bari bamukozeko, bari babonye ko yazutse, bari baragiye kumva. Ariko Yesu yarabizi neza yuko ibigumbagumba emotion zacu ntizishobora kudutuma duhagarara mu vy'Imana. Ikidutera guhagarara mu vy'Imana nubwo bubasha aribwo mpwemu yera budushoboza guhagararana n'Imana mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye tugahagararana n'Imana. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Ndaje kukwibutsa yuko nimba ubuzi inkomezi, ndaje kukwibutsa no munsi muri kino gitondo yuko wavyawe na mpwemu kandi uzoshobozwa no guhagarara n'uwo mpwemu nyene. En dehors yiwe nta yindi option ufise, nta bushobozi ufise, nta possibilité ufise kiretse kuba wisunga uwo mpwemu. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya!